Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 17 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surki. Mog hátiyar dóijjore eir húciyari, Mongdó cóorottún farar manúic neeli zaibór húciyari. Bangladecór ministar Obaidul Kaderor húciyari, Bormár loráir mukabelar faiyarin. Ostréliya Amerikanor presidentor Eid Mubarek Rohingya musolmanor. Thailandor noiya foreign minister toiyari Bormár mabela cántir torof milamici gorí hól gorí dibór kucíc. Myanmar military chief Min Aung Hlaing ot toiyari 2025ot razar bút goríbor. Ukraine Russia lorái bon goríbor 90 decór razir bóut. RTB dhair aros, Bormár military Mog bagi dhair uore action loi Rohingyare basai loibor. Myanmar Arakan state or bútore tin Mog hátiyar dóijjore dhai eir torfóttun Mongdó cóoror modé asé dé Rohingya dé oinno koum ókkol 24 góntar bútore ratiyar thaimor modé farattú manúic neeli zaibólla hókum goijjé dé yíanor fúañti óna. Héndilla Butidong cóoror modé hámla goijjé dé torika loiyóna Mongdór modé asé dé Rohingyar uore yó ehónor thaimor modé farattú nelai diyóna gór ókkol furai di manúic ókkolor uore hámla ókkol gorédde yíanot becá-becí dhoor de ferecanit asé dé yíanor fúañti óna. Héndilla Mongdó cóorore Mog bagi dhai eir torfóttun becá-becí fara ókkol, toón ókkol, héndilla gáñthi ókkol loiyóna baki asé dé héndilla gáñthi ókkolore hámla gorí zaibólla toiyarit loiyé dé yíanor fúañti óna. Farar modé asé dé Rohingya dé oinno koum ókkol neeli zaibólla hókum goijjé dé hálot loiyóna mumikká lorái becá-becí óibo dé íbar modé decóitta luksán foribó dé hálot loiyóna farar maincóre neeli zaibólla buli húciyari diyé buli yó Mog bagi dhaiyor military chief Tun Min Naing or torfóttun kanuni statement or modé elan goijjé. Yían óiye dé e Mongdór report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Awami League Secretary General Road Transport Bridge Minister Obaidul Kaderor torfóttun ehónor thaimor modé Bormár torfóttun hátiyar maronor zoriya Bangladecór decóittar uore luksán ókkol fori aiyé dé yíanor modé Saint Martin Diyar elakar modé asé dé Bangladeci manúic ókkololla buli becá-becí luksán ókkol mukabela ókkol gorá foredde yíanor fúañti óna. Héndilla Saint Martin elakar modé asé dé manúic ókkolore lariyóna laká foredde yíanor fúañti óna. Mumikká Bormár torfóttu endilla kisímor hámla ókkol gorí aiyé dé óile mumikká mabela iínore zuab diyóna zaibo buli yó Bangladecór ministar Obaidul Kaderor torfóttun Bormáre húciyari diyé dé yíanor fúañti óna. Bormár bútore 50ór uore foijjonto hátiyar dóijjore dhair loi military loi lorái soledde mabela yíanore Bangladec loi miliyóna cántir torof hól gorí zaibólla kucíc gorédde yíanor fúañti óna. Rohingyar mabelaré yó hól gorí Bormát dibolla kucíc goríle yó Bormár sáidor torfóttu becá-becí Bangladecór sáidor modé hátiyar foredde mabela iínor modé mumikká bordac nogorí zuab diyóna zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec report. Amerikanor hókumotor president Joe Biden edde Joe Bidenor bouwor torfóttun miliyóna héndilla Palestin, Gaza, Yuga, héndilla Bormár Rohingya musolman ókkol dec bidecór modé ferecani dé héndilla fura duniyar musolmanore Eid Mubarek zanaiyé. Amerikanor hókumotor presidentor torfóttun héndilla UN Security Council loi miliyóna Palestin Gazar modé soledde loráir mabelaré hól gorí zaibolla dé Palestinor uore dé fura duniyar musolmanor uore modot goríbo dé yíanor fúañti óna. Chainar Yuga musolman edde Bormár Rohingyar musolmanor mabelaré yó hól goríbolla dé yíanor fúañti óna. Héndilla aró kúcir Eid Mubarek zanaiyé dé yíanor fúañti óna. Australiar Prime Minister Albanese torfóttu yó héndilla Palestin Gaza dé fura duniyar musolmanor mabelaré cántir torof mili hól goríbolla dé fura duniyar musolmanore yó kúcir Eid Mubarek zanaiyé dé yíanor fúañti óna. Héndilla Arakan Times teamor torfóttu yó fura duniyar musolman ókkolore yó Eid Mubarek zanaiyé. Yián óiye dé US report. Thailandor Prime Minister Srettha hókumotor noiya Foreign Minister boni aiccé dé Mister Marisottor hottún atarafot decór bútore soledde Bormar ferecanir mamalare mumikká zorurir sáñte cántir torof hól gorí zaibou buli hoi noiya Foreign Minister ottor hottún biccác diyé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Myanmar edde Thailandor bordaror bútore soledde mamala iínoré yó hól goríyéna héndilla atarafot decór bútore mumikká cánti boni aibólla dé Bormar mamalare dhái beggún loi miliyéna cánti wafes boni aibólla buli Bormar decóitta ókkolor uore yó insaniyotor modot gorí zaibou buli yó noiya Foreign Minister ottor hottún elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar decóitta ókkol Thailandor modé asé dé itarar mamalare yó mumikká báfa sinta gorí zaibar asé buli yó Thailandor hókumotor hottún elan goijjé dé yíanor fúañti Bormar bútore soledde mamala yíanor uore yó ferecani zahér goijjé. Yían óiye dé Thailand report. Bormar bútore 2020 modé NLD hókumotor zimmadar Daw Aung San Suu Kyi r partyttor hottún búthe becá-becí ziti farilé yó bút sóiyi no buli hoi enzam diyéna military ye power re kuf gorí 3 bosór baade aiyédde 2025 modé decór razar president or bút gorí zaibou buli hoi military chief Min Aung Hlaing ottor hottún elan gorílé yó ehónor thaimor modé Bormar bútore becá-becí zaga ókkolor modé larái soledde hálotor modé hon torika loi bút goríbou yían military ttor hottú elan no gorílé yó aiyédde October macór lóti cúru gorí Bormar bútore bút goríbor maincór nam garam loi zaibou buli hoi military ye elan gorílé yó héndilla military hélaf hátiyar dóijje dé NUG r PDF edde hátiyar dóijje dé dhái miliyéna mumikká military chief Min Aung Hlaing e bút gorí no fare dé héndilla torika loina mumikká ham gorí zaibou buli hoi NUG r PDF ottor hottún elan gorí ehónor thaimor modé military council ottor hottú NLD de SNLD duwá party re naingare kanuni ara mumikká bútor modé hissá loi no fare hítarare cancel goijjé buli yó military ttor hottú yó elan goijjé. Yían óiye dé MRT report. Russia de Ukraine or bútore soledde laráir mamalare mumikká hámicálla hól gorí zaibálla buli Switzerland ot dui lombor barot boithókot mocora goijjé dé ibát Russia re no dhakilé yó ehónor thaimor modé Ukraine or President Zelensky lóti cúru gorí 90 wán decór zimmadar ókkol loi mocora goríyéna mumikká Ukraine or uore hámla ókkol gorí aiyé dé ínore ruki zaibálla dé Americanor dui lombor President Mrs Kamala Harris ottor hottún mumikká Ukraine ore US dollar 1 billion or uore foijjonto kimot asé dé héndilla laráir saman edde zorurot lage dé héndilla sisor uore modot gorí zaibou buli yó Switzerland or boithókot elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna mumikká Ukraine or uore Russia ye hámla ókkol gorí aiyé dé ínor uore mumikká action loibou buli yó Zelensky ttor hottún G7 edde héndilla Switzerland or 90 wán decór zimmadarore aros goijjé. Yían óiye dé Ukraine report. Myanmar Military Council edde Mok hátiyar dóijje dé e dhaiyar laráir dormiyanor mazé decóittar uore edde Rohingya koumor uore zulum ókkol gorí aiyé dé mamala ínore ruki Rohingyar edde decóittare basai loibálla buli CR2P ttor hottún aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. GCC R2P ttor hottún Bormar military ókkole decóittar uore zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla military ókkolore GC R2P Global Center Responsibility to Protect ottor hottún duniyare aros goijjé dé yíanor fúañti military zulumor zoriya decóitta ókkolor becá-becí zan ókkol hári zar goijjé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore hána fina dabai ocút búka tirecca manúic ókkolottún mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna. Ar sáidottor hottún Mok hátiyar dóijje dé dhái ettor hottú yó Arakan State or bútore larái gorí aiyé dé ibár uore Rohingyar uore bicí luksán ókkol ói aiyé dé yíanot GC R2P ttor hottún becá-becí ferecani zahér gorí zoldi mumikká military uore sáza di zaibálla buli R2P dhái de R2P r hañsé yó aros goijjé. Yían óiye dé GC R2P report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.